Bon, zahay nandeha amin'ny Tanarabo aty, ataoko zaha angalako ohatra voalohany. Atsika jiaby mahay zegny tsara be. Olo jiaby midoko amin'ny Tanarabo haintsika fa patron zegny tsy ho voatery hitovy jery abolo jiaby. Arafa matetiky dredredregna amin'ny réseaux sociaux zegny nazovy matetiky mivolagna zegny fa mbola misy olo tsy mahazony raha fogna Madagasikara agny malaka ny hilany. Nisy commentaire-n'olo zay tagnatin'ny telefoninaty io fa za ke amin'izay telefoninaty na tsy fafagna ke fa mikitikitiky voafafa. Tsy akaboako andre teto zegny nivolagna fa misy faty zegny fa tsy haiko asa mba hitanare zegny fa nisy maloboe zay tamin'ny groupe tamin'olo mpagnano gazety ny pibraha igny misy faty fogna hony amin'ny Tanarabo isan-kerignandro vonony patron. Zegny tamin'ny commentaire atao za tamin'izegny namaly azy fa ianare olo avy Madagasikara koa fa valiagna afa zare de mahay raha ataonjare. Donc agnazava i raha mikasiky raha jiaby zegny za hetiny satria zaha atsika ty olo samby amin'ny talentanazy. Misy olo mangilikitiky izy ty volagna fa indraindray na hiatry caméra karaha tike indraindray tsy sakiny. Mengatry izy nefa izy koa misy hevitry tsara fa izy kamo izy volagna fa ohatra ataoko zegny zaho tsy hoe za tegna mahay za tsy mahay raha fa za zegny fa zatra mivolagna na ta Madagasikara tagny na ino ka olo mahay za fa mahay zegny za fa zatra magnazava raha amin'ny public karaha ty. Donc hoanare a Madagasikara mivolagna fa aminay aty ratsy amin'ny Tanarabo ratsy misy olo maty fogna isan-kerignandro. Igny malao idirantsika voalohany. Zahay aty marigny misy maty fa tsy isan-kerignandro. Faharoa zegny koa zahay aty maty fa tsy marigny ny vonony patron ny tampahagna ambozogno nagnanigny io na soany sikegny tenda na soana mezagna raha tsy foanigny mbola tsy naharegny zegny zaho letry ny pitrahako tamin'ny Tanarabo fa 7 taogno amizao zaho alhamdulillah efa 7 taogno ny tongavako teto ary misy ambonimboniny zegny koa fa helany tongavagna teto donc mbola tsisy olo naharegny kala rana igny koa naty ny vonony patron na soany tapahany ambozogno na soany sikegny tenda mbola tsisy zegny taminay ty fa okanare a Madagasikara tsy agnely tsaho aminay jiaby a Madagasikara ty fa atraminy na tongavanay jiaby taketo mbola tsy naharegny ranary ny vonony patron raha ohatra olo amin'ny Tanarabo zegny tsy mamonimony fahatan'olo fogna izy koa tsy olo faran'izay magnano erreur namon'olo koa izy zegny doko zay vovony ary mbola tsy nahita viavy gasy zaho izy koa kun namony patronazy ke ny vonony koa izy koa mbola tsy naharegny zegny zaho ilany nipitrako 7 taogno zegny tsy ela fa koa zaza voteraka fa ho tombo fa mahay raha 7 taogno zegny donc mbola tsy nahita zegny zaho alagneny no pitrahako teto. Donc atsika kan koa fa misy ambonimboniny zegny koa nipitrahagna teto mino za fa mety mbola tsy nahita faty isan-kerignandro zegny fatina gasy maty isan-kerignandro misy faty fogna mbola tsy nahita zegny atsika. Donc hoanare Madagasikara agny magnely tsaho raha zegny mba hatonga zahay aty maloto ajanono eranefa zahay ty tsy maty isan-kerignandro zay. Faharoa zegny koa hoan'ny fanjakagna le manakagna olo andeha hiasa amin'ny Tanarabo. Hoanare manakagna olo andeha hiasa amin'ny Tanarabo. Zahay amin'ny Tanarabo tio rehefa mivolagna olo Tanarabo raha eritreretinareo agny hoe afa raha ratsy. Afa mirigna le hoe amin'ny Tanarabo zegny misy mpamon'olo mety zahay aty zegny mikarakara dahalo aby Mandravatananarivo koa io mety zahay aty doko izy mandeha mamonimono olo a Madagasikara agny karaha raha hoe zahay aty zegny miompy raha jiaby tsy manjary zegny. Rehefa mitena amin'ny Tanarabo zahay anareo agny afa karaha igny olo jiaby manakagna lalagna mirigna raha olo karaha hitakana magnino ma anare maro hasa surtout zandarmaby re haiko tsara maro hasa be anareo surtout Antananarivo koa firifiry olo isanandro mandeha mirabeka ny fako eran'ny tanagna igny raha tokony arahagna maso en plus que zay koa iregny olo aby mankarinkarim-pôsy regny ny olo tokony agnarahagna maso fa magnino mampalahelo le olo mba hainarema hoe karakory jalinay mikarakara dossier aloha nandiananay amin'ny Tanarabo zegny surtout io labable samsamborinare igny. Zegny raha volagninjareo hoe vonogny isanandro ho isan-kerignandro misy maty fogna aty. De io labable samborinare tsela hely tsy haiko asa hitanare zigny maromaro ny partagegny nararobe foko tamizigny satria tsapako tsara karakory le olo amin'ny nagnamboatra dossier nazy jiaby ny alany ray aman-dreny takagny. Ohatra zay andeha anao ka fa tsy managna ray aman-dreny manambola. I tany hely tany mbarin'ny ray aman-dreninao igny ambidy
na soa iaombiny ray aman-dreninao igny ambidy azahoanao vola andianagna amy Tanarabo. I vola igny amizay indesigny omba Tananarivo koa mandeha mikarakara dossier na soa koa anao ratsiratsy sansy igny mbola 5 fois koa anao mbola politihiny olo aby le mpikarakara io politihiny olo aby lazaigny hoe agence boka volagnana igny satria hainao fa tsy miankina amy fanjakana fa izy foi afa agence ntegna satria izy le mikarakara afa efa agence tsy miankina amy fanjakana izy fa matoa anao magnefa vola be misitrisitriky dikan'izegny afa hainao le raha tsy miankina amy fanjakana fa nohony anao tia handeha nohony jala Madagasikara fa trop nohony raha handeha ataonao asa tsisy anao ndraindray misaraka amy vadinao ndraindray anao tsisy raha handeha milomanao zanakanao ndraindray vadinao igny miala bala ankamaroany zahay jiaby mitsikaraka handeha tio presque miady amy raha karaha zegny aloha ny ialagna a Madagasikara. Tonga Tananarivo koa aminjegny le olo ndraindray avy amy faritany tonga Tananarivo mitondra i vola hely igny ndraindray fa nagnefa vola afa nisy zegny amy message aminaha atao fa nagnefa vola amina agence nisy problemy vola io very fatakagny vola mandeha 20 millions very fatakagny mba imaginenare aminjay i vola 20 millions zegny matoa izy nitsikaraka izy zegny matoa izy tandeha fa tsisy fa nahity vola 20 millions nohony fantany rehefa omba amy Tanarabo za miasa 2 mois 3 mois 4 mois ndraindray fa mahavaboaka zegny fa agnatiny taogno maromaro za miasa akagny ahavavironako raha tokony amilomako ery zanako ohatra amilomako ray aman-dreniko hentsika tsara tsika zanaka miandraikitra ray aman-dreny aiza tany andeha hitsaka rahanao hanagna andeha mezanao ray aman-dreninao anao ka ta Madagasikara tagny fô asa tsisy le raha ataonao na vola hely ampiasainao igny pasa vao maty satria tsisy olo mivanga raha nohony jaly trop loatra. Donc io lababy mamorogny raha andeha mandafa omba mandeha mandafo tanomba koa samborina andre i vola jiaby amizay tsy mba mieritreritra amizay anareo hoe aiza tany ampomboagna ino raha ataon'io lababy reto rehefa mierigny ndraiky amy placenjareo voapoko voapaka zegny tsy haiko zay fiteninay avaratra karaha zegny voapoko voapaka anao ka fa rabekiny sady tsy nahombiny andeha sady le fanagna hely take koa nambidy aiza mo tsy ahay sosoko ny jaly ny vahoaka Madagasikara ko raha karaha regny tsy hiritra retintsika bakagny fa le hoe mahafinaritra anare zegny manambotro fa ny izaha solution amle raha izaha hoe ino fomba enare anamboaranare zigny volagninare fô amy Tanarabo ratsy Tanarabo tsy azoboagna nefa izaha solution zigny ndraiky tsy vitanare fa le handeha hagnindrignindry zare mandeha eran-tany igny zegny igny ndraiky ny vita en plus que zay koa anare le mandeha magnindry azy aiza mo ny tany nagnanaovanjare passeport andeha iboahanjare tsy maintsy agnatina koa zo vola nagnamboatra passeport misy olo mampanjakagna koa miara-miasa aminjare koa mahavamboatra passeport aby ohatra zahay nandeha taty fô misy police miara-miasa amina agence donc tsy kolokolo fogna zegny ny vita fô andeha hagnarigny raha igny mba ho ara-dalagna amizegny tsy vitanareo akagny zegny amizay mahatonga nohony le raha misy hinana le olo mandeha magnindra gauche droite zegny mahatonga zare variagna amle raha nefa leha jaly ny olo igny avakeo igny zegny tsisy raha dininjare fa ilay mitaregna amizay hoe zare mahafanigny zare le mipublie izy hoe zare nagnondragna olo antsokosoko i makaka i mo bibibindraha ka ahondragna antsokosoko tsisy nahondragna antsokosoko zegny fa antsitrapo i olo aby mikarakara dossier andeha ty tsisy nandeha nanervozigny olo karaha ty hoe anao tsy maintsy alefa akagny olo le ahondragna zegny ka fiaverako azy ahondragna antsokosoko angalarigny avake ahondragna agnaty conteneur alefa nefa zahay tsy atao magnanigny tsy atao magnanigny olo handeha ty fô voamboatra tsara be passeport miditra amin'ny vato ary mandeha i vato ary sady mitsofotro agnaty avion fô tsy agnaty conteneur an-dranomasigny andehananay aty magnino zahay misy tafiboaka fa satria misy magnaboaka antsokosoko dikan'izegny mba miasa amle ankiza andeha ny olo le mpikarakara agnatina ko ary tsy vitana zasa raiky fa misy olo le hipetahanjare mahavita izy donc ny raha tokony atao angatahinay heto ny agnamboaragna ny fomba izahavagna karakory fomba agnamboaragna rabekiny mandeha tio lalagna mbo ara-panjakagna ambilagna raha boka inty misy fanjakagna miaro tsara ny ankizy mandeha ty satria i olo babarabo re zegny ny raha ataorana hitanare Filipinare marobe Filipina ndraiky miresadresaka amina karan'io zare io misy olo
koa zare mandeha boaboaka regny misy Filipina fa de fois zay hitako tamy lalagna araiky naterin'olo tantragnonay araiky nivolagny hoe idoko antragnona zany sy tsy mipetraka zay mierigny ndraiky amin'ny ambasadin-jare izy omba amin'ny ambasada koa izy i ambasadin-jare miditra ndraikitra tsara mandeha magnamboatra placen'le zaza rehefa tsy mety am'le zaza le toeragna mizaha toeragna hafa koa zegny mahatonga zare fô amin'igny amizay zare milamigny tsara anare mahita Filipina zegny mbo mitretre mandeha rabekinatsika koa tsara ndraindray misy Uchi ataoko ohatra fô tamy resaka tapoety regny tamy zaza niditra agnaty masiny igny tsy haiko asa tadidinare tsara zegny nalaza be igny amy resaka karaha regny ahitanao zare hoe misy raha tsy manjary karahan'zao tagny fa izy koa raha bekiny madinidinika karahan'ireo miditra antsehatra le fanjakagna mihitsy miditra antsehatra mareo amin'zare mba ho tonga voaharo olo jiaby mandiana amin'ny tany rabekina surtout ohatra amy tany misy zaha aketo maro be Filipiny eran'ny tany jiaby regny miasa satria zare voakarakara tsara haradala tsara fitsoforanjare aketo malalaka tsara doko zare mandeha fa magnino tsika Madagasikara koa hoe le mandeha magnendrikendriky le zaza andeha amy tany arabo fogna ny vita fa tsy mety mizahagna vahola nefa zahay amy tany arabo atio mahavita raha mandiana nareke mandeha andapa zay amy tany arabo aty magnatsofotro vola be amy Madagasikara i tianare tsy tianare zegny zahay avy aty magnatsofotro vola be amy Madagasikara karaha manjaza raiky fa mandeha hoatriny vola ndraiky eran'ny tany jiaby Koety Saudi Oman jiaby magnandefa vola fogna isam-bolagna magnandefa vola fogna isam-bolagna miditra amin'ny tany miditra amy Madagasikara eza tany andianany vola bampiditrinay agnanovagna raha a Madagasikara koa andapary mizahavanare andapary fô amy tany horaka tany tsy tsara nisy nino zahava amizay fa tragno vato anare amy Madagasikara fô navita tragno vato zegny olo avy Koety fa nantsonga tany ambony Koety dikan'zegny olo mafy olo avy amy tany arabo zegny fa tsy bolibolin'olo fa anare le ha Madagasikara mihitsy magnadeky vintagnanay atio zegny amizay mahatonga anare fa tsy mizaha fomba hoe karakory fomba agnanovagna olo aby reto fa le mandeha manambotra iza solution amy jalbe a Madagasikara io raha tokony izahagna solution karakory fomba idiran'ny zazababy reto misy fanjakagna mihitsy mangataka fiarah-miasa amin'ny olo amy tany arabo mihitsy karakahasa andeha ampidirana olo aby aketo ohatra fogna zakehy misy patron maro feky magnantso ti andeha hialaka piasa a Madagasikara misy patron araiky tagnano azansy malaka piasa a Madagasikara za ke nan ko volagna aminazy na olo 50 personnes mbola hato message zegny mbola amina hakato message zegny na olo 50 personnes le ndray mandeha tsy problème fa ino le problème zaho izy tsy nahefa aminare Madagasikara agny vahintsy kolokolo loatra izy afa tsy mahefa malaka akagny fô na soa izy malaka Filipiny na soa izy malaka amy pays hafa satria amin'igny tsisy kolokolo zegny satria everiny fa magnamboatra taratasy igny magnandefa visa rehefa madidy dossier jiaby tsisy volavolan-dray faigny zegny fa Madagasikara koa mbola magnano raha anao izy omba amin'ny aéroport koa mbola magnefa vola be koa alohaka le zaza iboaka koa zaho izy tsy mavita resaka kolokolo ndray karaha zegny mba fabienjare visa jiaby alefako zaho izy afa tsisy vola tsona andeha agnanovagna kolokolo madiniky mbola agnifagnarakaran'zao agnano passeport na zaza raiky ohatra zao zaho izy tsy mavita le raha magnanjegny mampalahelo atsika olo tokony handroso mareo amy resaka fitediavagna asa ty zegny raha tokony ahita tsara fa le nony fanjakagna tsy mba mitsikaraka hoe karakory fomba atao izy zababy reto fa hita tsy tagna zahay ne tsy tagna na mifalipalitry mankôry anare mitsakaraka mbola misy midriky fogna tsy tagna satria aty ahitana soa aty ahitana raha maro aty ahitana raha milomagna ray aman-dreny ahitana raha milomagna zanaka ataonay akory ma tsy mandeha fogna zahay na sakanagna na atao akory fa izahavagna solution mbo mankory fomba ko atahoranare hoe karakory zazababy reto rehefa tonga agny ijaly i solution ni raha igny tokony zanare hoe karakory fomba atao zazababy reto mba tsy hiegny amin'ny fampiroroagna mankory atao zazababy reto mba ho voaharaka tsara ny karama mankory atao zazababy reto mba hiasa tsara tsy voandevoka raha olo zegny ny raha tokony izahagna solution tokony amiagna fa igny fanakanagna andeha sambosamborigna isan-tateky tsy ahavaholagna na velively tompoko mba miangava nareo mizaha fomba andeha nikoafagna lalagna mazava andeha izahavagna lalagna mazava mifagnaraka tsara am'le olo na heza na Koety na Saudi zegny maro be patron tsy haiko aminare amy tany hafa fa
izy koa heto, izy koa ohatra aminay Saodika eto afa misy patron firy magnantso anao number 1 hony Madagasikara. Iny zegny number 1 amin'ny fiasagna tianjare dila hasan'ny Madagasikara. Neza tanagna fasanao zaza rehefa Madagasikara tianjare satria atsika mahay miasa, atsika mahay. Donc rehefa voaramaso tsara tsy ho isy resaka famporohoroagna karama zay. Ohatra ataoko ohatra fogna zahay marobe zaza niboaka contrat. Marobe zaza niboaka contrat satria nagnino man niboaka contrat. Mampiboaka contrat no nizy volagny ke zagny zahay niboaka avy takagny tsy agence miankina amin'ny fanjakagna ny karakara zahay mora miala amizare. Zare mora miala rehefa mahazo raha ty bob zareo mandeha akagny. Rehefa mahazo vola zare igny anao tonga ty zare fa miala. Na magnantso anao eky zare satria tsy ara-panjakagna ma zare ataonjare hino na hino eky raha mahazo anao ty na hino raha mahazo anao ty zareo tsisy raha tokony andeha idiranjare eky fa vola fahazonjare zare fa mipetraka. Nefa zahay nandeha taty koa raha mba niankina amin'ny fanjakagna raha ohatra mba nisy olo ty karakara tsara. Nisy ino ma ty? Nisy agence tsara ny karakara zahay taty ara-panjakagna tsisy olo niboaka contrat zegny za sira tsara be. Tsisy olo nandeha niasa tsy ampy papier zegny za sira tsara be. Fa noho le raha jiaby zegny tsisy raha mipetraka. Zahay avy tagny nandeha antsokosoko zahay ke zegny noho le raha tsy mety misokatra zahay mijaly zahay tazo vola zahay tia hita raha mbô hampanjary zahay mba tahita raha milomagna ray aman-dreny. Donc niboaka fa omba ty mijegny misy problème anao na ta nandeha hitaregna raha anao tsisy. Mandeha mitaregna bureau keto anao mandeha mitaregna bureau le agence njare heto taregnanao anao tsisy dikana aminjare. Na andeha rabekinjare mipetapetaka elmariny zare anao fa tsy mety aminjare. Koa ohatra agence nisy zahay karaha zay na anao mipetraka karany. Faharoa zegny raha tegna nampalahelo zaho. Nisy zazagasy niasa tagnatiny tako le zazagasy aminjay fa nihevitry fô izy Zagnahary izy fa mahay raha jiaby mikoragna olo ababy reo tsisy raha pare fa eky raha jiaby nataony tako na anao mitaregna aminazy izy tsy mamaly fa eky. Donc noho le raha tsy niankina amin'ny fanjakagna le olo Madagasikara aminjay ny karakara nandefanao tato ino ma raha vitany vola fa hazonao zaka misy problème koa nakato ino ma raha hazonay atao aminjegny araha feky raha volagninjareo kaiko taonao kory aminjay ma tsy hiaritry jaly miaritry jaly aminjegny anao satria tsisy raha hazonao atao mitsony. Rehefa tsy digninao aminjegny jaly igny rehefa trop loatra hitanao fa hiatra manegny ho foaty za ty tsisy raha tsaratsara ny fiaigna zegny ane tsisy raha tsaratsara ny fiaigna zay niagnavotro vatagnanao fa raha tsapanao voalohany ialako ato na soit hiaritry jala koa anao foata koa na vola paratalefanao amin'ny la famille-nao tsisy na afa i raha diagna taty nefa anao raha tsy mahazo ataonao kory aminjay mahiaritra agnatina koa. Tsisy raha vitanao miaritra agnatina koa fa tanjonanao iboaka zay. Zegny mahatonga le zaza miboaka ivelany tsy miasa amin'ny contrat mandrika tsisy taratasy tsisy hoan'le zaza. Tsisy olo managna soany zegny andeha ivendrivendry. Lafo any nandehananao taty anao mba tingny passeport namboariny volanao zare hava amin'ny aéroport igny manintogno izy karaha igny tsisy raha hazonao atao. Satria nagnino anao tsisy raha hazonao atao? Tsisy olo zegny mba midefendre anao hoe zao raha ty raha ny zaza ty. Tsisy olo mba midefendre karaha zegny fa mandeha ho azy zare fanjakagna zare tompo tanagna zare raha jiaby anao tsisy raha azo atao. Fa sira za olo ababy re na ohatra fa ataoko misy miasa ivelany zahay miasa ivelany aty nefa efa henjare tsara tsisy henjare tsara hoe olo miasa ivelany ty henle patron tsisy taratasy olo ty fa mbala tahorany patron re anao kafa magnantso karanigny io mangitakitaka karany ame zaza misy patron mangitakitaka karanigny io ohatra tsy magnefa karama fa ataoko ke zay tsy magnefa karama patron keto io nagnantso agence nazy nefa fa henjare hoe tsisy taratasy le olo le taratasy zaza lefa fa mbola matahotro fogna zare satria hino zay olo aba ty farany zay olo matahotro fanjakagna tsy haiko asa mba haraka anare fa zaho maharaka zegny tsara farany zay matahotro fanjakagna patron aby re zegny aminjay mahatonga rehefa misy haramaso tsara le ankizy misy pia tsara zareo misy olo midefendre zare tsara ohatra zay ke aty misy ambassade zahay aty ambassadinay aty magnano zare zahay tsy volagna zare tsy magnano fa izy matetiky le zaza tsisy taratasy fogna ny zaza iadivagna tsisy taratasy fa ino ma raha azo atao tsisy raha azo atao fa rehefa nandeha amin'ny ara-panjakagna zahay nandeha taty sira za fa tsisy zaza mijaly zegny aty satria patron raiky io rehefa tsy nahomby raha mandeha afindra amin'ny araiky ary io izy koa fa helahela tsy
mahazo piasa le patron raiky ake zay piasa miditra fô igny tsy andifasagna piasa sira za fô mahazo ny raha fô itsy karaha atsika zehy magnandefa piasa atsika ivelany ty magnandefa piasa amina le patron igny rehefa ntelitely piasa ohatra ataoko zegny nefa nefatra za nagnandefa piasa taminazy tsisy raha manjary za fa tsy magnandefa tsony afa bloqué ko akagny numéro nazy rehefa hitany bloqué no amizay izy matsapa fa za ty mety tsy mety mitsakaraka amin'olo ary fa tsisy olo magnandefa tsapana amizay fa toetranazy le tsy mety donc i patron habary azo fampiresahagna tsara ary mifandrarah tsara fa rehefa hitanjare le olo voalohany henjare raha fa tsy ara-dalagna mangeja mafy be patron habary igny ny amin'ny resaka fiarahagna miasa amin'olo aty tokony ahita patron mandray zaza maro be ny zaza maro be magnantso avy Madagasikara gny za manko magnano levy karaha tio matetiky maro be olo mieritreritra za fô magnano azansy za tsy magnano azansy za hitanare miasa ivelany tsy mpagnandefa zaza mihitsy za fa matetiky anao kofa omba amin'ny tanàgna zegny maro olo mifandray aminao maregny raha segny mandraha isan-karazany maro be olo tangala piasa ataoko ohatra fagna misy olo zegny otry tsela hely misy olo zegny hainy ramoseko olo to tanàgna aketo niresaka taminazy mihitsy zaheo vogno izy angala piasa fa le problème za mihitsy afa tsy ty hitriky ino le problème asa ataoko za ke mangavitra piasa kagny izy vogno ialaka piasa mahita hasa maro hasa zegny aty maro ohatra za etsela koa nisy olo koa nitady piasa aminareo avakeza pays-nare nambarako tsara zay izy mila piasa miasa amin'ny hôtel miasa amin'ny salon hitanare raha magnanzegny hasa maro tsara tsisy raha tokony andeha nahiragna zegny fa le problème resaka fiboagna avy Madagasikara agny olo jiaby tsisy tanday hitriky raha bekina aminjegny satria nagnino na patron fogna magnandefa piasanazy mody avakagny zaza mbola amin'ny contrat alefa ny mody Madagasikara agny aherigny ndraiky avake fa tsy tafierigny satria io la baba amin'ny aéroport ko mihitsy manakagna zegny matonga zazabina amin'ny contrat aty afa tsy ty ody tsy tandegna ny vakansy matahatra so tsy tafierigny tsony zegny amizay olo fa tsisy tandeha hagnano engagement andeha angala piasa Madagasikara agny malaka vola amin'ny patron omba amin'ny aéroport ko amizay voasakagna le zaza vola jiaby ny patron i fa hazo efa voakarakara raha jiaby ka eza amizay ma vola andeha regnagnao volanjare tsisy ohatra ataoko malao maro be olo te angala piasa Madagasikara fa za mihitsy afa tsy midriky za tsy midriky fa ika andeha i-contacta olo akagny raha tokony vita magnano business zegny zay angala olo avakagny karaha maro be koa nare avakagny hekatra raha be misy mizahazaha eto maro be azasa avakagny magnantso za ty raha iasa aminao karaha za tsy midriky za tsy midriky satria voalohany za tsy tia magnano raha antsokosoko malotoloto zay faharoa zegny raha sagnatria magnandefa malaka zaza avakagny misy problème le zaza tsisy vola andeha regna vola ny patron le fanalaka engagement karakara raha jiaby takagny le zaza avake amizay tsy omba ty za tsy alaka problème ni zegny amizay matonga zay fa tsy midriky amizegny feky maro be olo proposé aminare tsy mba misy piasa zay mila piasa karaha zao za tsy midriky tsisy oza zay tsy mahazo piasa avakagny fa lalagna mifody zegny fogna raha volagna aminjare ke mba hatonga i raha jiaby zegny ke hiovavaha anare a Madagasikara mba mizahava nare fanjakagna mba mizahava solution mba hatonga zahay mahazo lalagna tsara matafiditra zahay tsara solution mba hatonga zahay keto miaigny nilamigny mahatonga zahay keto mba misy olo mpagnaramasy tsara amin'ny hasa atao aminjegny tsisy tebiteby mandeha ho azy olo jiaby mahita tombotsoa satria nagnino mahita tombotsoa hatra aminare Madagasikara mahita tombotsoa ohatra izy volagno takegny zahay aty maro vola lefane a Madagasikara maro vola avy amin'ny tanarabo mitrika amin'ny Madagasikara iko maro ny zavatra vitan'olo avy amin'ny tanarabo a Madagasikara iko donc tsy zahay fogna mahita soa an'zegny fa hatra aminare a Madagasikara agny maro be mahita soa aminay firifiry amin'ny la famille miaigna aminay aminay amin'ny tanarabo firifiry amin'ny la famille misoka bava aminay avy amin'ny tanarabo donc tsy zahay fogna mahita tombony zegny fa hatra aminare a Madagasikara agny mahita tombony aby ke magnino tsy zahavagna solution ambelako ake amin'igny resaka zare Madagasikara faharoa zegny koa atsika amin'ny tanarabo aty andraso ivakigny hela anare vake koa misy raha tazavay hafaka midriky mangataka midriky amin'ny mesa rabekinaha ty repaka faly magnenjika zaza fa zahanjareo le jialy mahazo mahatonga olo miala Madagasikara ia tsara henjare zegny le jaly ialagna Madagasikara tsisy olo ty vandravandra
avy amin'ny tany pays-nazy ka le handeha hiaigna amin'ny tany étranger zegny tsisy olo tandeha hagnano zegny fa noho le Madagasikara fahitantsika amizao tsisy raha manjary za mivolagna ake zegny tsisy raha manjary ho za ake zegny na rano sotronao fa fidagna tsy ho hita tsisy raha vantagna Madagasikara amizao ka ataonao lakory mandeha hiaigna ataonao lakory na lalahy vadinao fogna fa tsy ho hita satria mahita anao lehilahy tsy manjary mandeha mampijaly vady karaha ataonay surtout zahay viavy zahay olo tokony rabekiny tsy digninay epiky raha zegny mahatonga zahay miala akagny izahay miala akagny amin'izay indrihigna gauche à droite fa tsy vaholagna am'le raha igny raha zahagna faharoa zegny koa za hitrika amitsika kely aty koa za hitrika amitsika aketo am tana rabojiaby koa za atsika koa mba agnatin'ny tompona andraikitry tsy mahatonga i raha ake zay ino mahatonga atsika agnatin'ny tompona andraikitry tsy mahatonga raha zay voalohany indeso aketo malo hoanare zay mbola a Madagasikara tandeha hitrika amin'ny tana rabo le heka ambarako aketo za zegny za tsy olo farany mahera fa raha azoko ambaranare ambarako anao ka fa Madagasikara agny ty hitrika amin'ny tana rabo ataova agnatin'ny lohanao tsara be andeha hiasa za ty amin'ny tana rabo agny andeha hiasa ary hiasa tsy mitovy amitsika kagny mametsy vary karanigny iogny fô vita anao afolakandro anao hiasa anao tsy hiasa anao mody tsy magnani rehefa vita le ran'ny patron zay vao anao miala am'le asa dikan'zegny ivognoana rehefa andeha amin'ny tana rabo tsy andeha amin'ny tanin'ny babako tsy andeha hiasa amin'ny ray aman-dreniko fa andeha hiasa amin'ny patron donc mafy jaly hiaigna akagny afa tonga dia ataova agnatin'ny jalinao agnatin'ny saigna koa hoe na mora raha andeha hiseho aminao hiagna na mafy afa tonga dia ataova agnatin'ny saigninao hoe mafy jaly andeha hiaigna ko ty mandritry ny fotoagna andeha hitadiavako vola neza tany iboahin'olo tsisy olo mieritreritra hoe andafy zegny tsy paradisa ny eritreritra akagny andafy paradisa anao za mipitraha akagny lasite ko mihevitry fa amin'ny tana rabo paradisa rehefa omba akagny satria za ndraiky andro zay nahita publication an'olo hoe afaka eky jaly mbola amin'ny aéroport fô nefa tsy hainao ino raha andeha hiambagna anao amin'ny tana rabo diso anao ve tonga amin'ny tana rabo igny asaigny mandeha manasa WC fogna anao fa diso programme boka anao fa ny hevitry fô andafa ty paradisa nefa nasaigny nandeha nanasa WC donc ho anao zay mbola hiala Madagasikara hasa ny diagna ty fa tsy andeha balibalada amin'ny goudron asa andeha diagna ty fa tsy andeha hizaha lalahy tsisy tany andeha hizahavagna vazaha zegny aty tsondro fogna anao mihevitry za ko ombagna mety mirendrarendra magnanigny amin'ny lalagna mahita vazaha rehefa agnatin'ny contrat anao tsy zegny raha diagna ty fa andeha hiasa donc afa ataova agnatin'ny saigninao matanjaka tsara tsy paradisa amin'ny tana rabo zegny fa Joti voamody bureau ia mbola ataova agnaty saigninao mihitsy tsy anao ibeko vatagnanao tonga ty fa olo mibeko anao donc afa olo vogo hiatriky komba afa olo vogo hiatriky ninino raha miseho eto zaha ninino raha andeha hiaigny koa raha tonga vakagny eto zaha ataova agnatin'ny zegny agnatin'ny saigninao koa alors kanao andeha ty fa raha mieritreritra anao fa andeha hiadagna tonga ty amin'izay diso programme mahita igny lasa amin'izegny misy mivavaha agnatiny akao na soanao tsy maintsy regninao hoe le mijaly mitaregny amin'olo isany tateky igny mitaregny tsy maintsy igny raha agnatin'ny rabekinao donc ho atsika ty igny ho anare jiaby zay mbola tandeha amin'ny tana rabo ho atsika aketo amin'izay nagnino atsika agnatin'ny tompona andraikitra ho zaha zay atsika aketo olo baka marobe olo samba mitoetra anazy fa ny raha mbô tokony ataontsika samby olo afaka magname hevitry samby olo afaka mivolagna raha tokony volagniny fa raha hitako andavanandro izambarako aketo tsy haiko le hitanareo fa ho za zegny koa tezitra anareo amin'ny resaka anaha tio manjary le mahatezitra anao fa volagno fa le raha mba hazonao iresigny hely zare amin'olo mba hatonga atsika ilamy ino mahatonga atsika responsable ho za zegny maroboe amitsika aketo rehefa misy raha tsara miboaka rehefa misy olo araiky mahavita raha asitrika karaha asitrika agnatin'ny tsy haiko ino raha fanisitrihagna raha le tsy hitan'olo agnaty vatra ianare vatra zegny raha mamalagna taloha vatra le mifody aby regny akao rehefa misy raha tsara igny afody akao afody agnatin'ny vatra koa misy tsy hitan'olo magnanigny atsika tio rehefa mahita namagna mahavita raha tsara na soa misy raha tsara tsisy olo te hagnano
afody ako satria ino zegny jalousie maventy loatra agnatina akato. Jalousie maventy loatra hoe maigny anao mahita lena manao mahavita raha tsara igny sosotra anao tsy tianao ialan-kelagna adevanao ke feky maro amintsika managna toetra zegny. Rehefa raha tsara tsy tiantsika atao a publication, tsy tiantsika partagegny, maro be tany tokony partagegna raha reka raha ataontsika mipartage raha tsy manjary. Fa magnino atsika amin'ny Tanarabo aty misy olo magnano raha tsara magnano io nagnino tsy partagentsika mba haboaka atsika karaha tsika magnaboaka raha tsy manjary igny magnaboaka izy olo aby mba hainjare fa olo amin'ny Tanarabo ty ke olo amin'ny Tanarabo olo ataontsika tsy manjary ke zare ty mba misy mahavita raha tsara karaha ty mba misy niveau-ntsika mba misy miakatra fa ny ino raha mandalo amintsika ty rehefa misy raha olo araiky igny magnano raha tsy manjary na ohatra misy raha tsy manjary miseho ataontsika fo jaly tsisy groupe tsy mahita higniny any herany tany jiaby regny ary olo ba Madagasikara aminjay ino raha iambesanjare regny le iambesanjare miambigny le raha tsy kokoa zao kana mba midira boka anavake miambigny le raha tsy manjary fogna olo mpagnano gazety Madagasikara mba tonga vinjare miakatra